Ano, napad kamo silot? Ay, oo. Amo ta kayo nito. Silot to, silot pa ito. Mauswag ako, ha, bangin may ayam. Sige, sakadi. Mapalit kami ini. Tag-20 na la ini it usa. Oh, ano man, may ano dito? May-ada kay actually 40 ini kabug-os. Ano man? An 37, naubos na dida nga pagliko ko. Oh! Tag-25 pa ba ito nagbaligya an usa? Ano, ato may unod, ah? Kay Amo nga pamati ka, tag-25 ito pa gud nagbaligya an usa, 37 kabug-os, naubos. Actually, amo na la ini nabilin, tulo, tag-20 na la ini, kay malakat ako. Usa pa, amo naman la ini. May mga unod dito. Wara ba, ya, ha? Oh. May butong na ito. Diri silot ito, sakto, amo, ano, Ay, sulod na, no? Silot lagi ito. Pwede ito panarasip, tapos pwede mo mga pupus. Oo, lagi. Upaya. 50 na la ito, tulo. 50. 50 na la. Maaram ka man presyo dida, kuan nga kalsada, mapakyan na ka tag-30. Tutulo naman la iton. Kay an kanina ka, 37, tag-25 nagbaligya ito, tutulo naman la, tag-20 na la ito. Kay 40 kabug-os kanina. Ha? 50, klaro man na may sulod ini. Kadi, kadi, kadi na 50. Di magbibinaligya ito. Kay bangin waray ito sulod. Upaya, ha? Klaro gud, ha? May dito, di magbibinaligya lagi waray sulod. Kay bumutahan namon gatas. Oo. May dito, ha? Di magbibinaligya waray ito sulod. Kay may magkastigon. Sige, makadi na ako, mano, ha? Oo, sige. Dadali ako. Buksan ta naton kay pwede ano naton gatas ini? Gatas. Kuan, Nancy, daw, abran ta daw ini. Kuan pitsil ito, kay kukuha na naton kuan ini. Kay may unod ini, sigurado naman ini. Amo siring niya, may unod. Ini na. Oh, pa ini kay may unod. May unod. Waray unod diya. Ano? Agi kay mahamok pa la ini tigbason. Agi daw kay waray man ini unod, nadali liwat kita hin bata. Ito nga bata ka. Ito na gud, bangin nadapa. Bangin nadapa nga bata ni Eric. Sinong lolo nga bata? Diyos, kay waray na. Waray ito nakadalagan na. Nanguwat-luwat kita niya, inang. Tasing may